Ben dostlar sendir men bir game in team akiz et bugün biz vlog turatın balamız ketkinçe. Ya mene dostlar biz mamalar kazmağan bağırında kaldır ketet sonsun biz oğan Мама, дорожную мы сенде. Мой чага салатын киімдерін сол апарып береміз. Маған бауырым келеді. Сол тосып тұрмыз. Қалат болдың ғой. Бізге міне-міне жақында қалдық дейді да үйден ең шығыпты. Біз апайымыз екеуміз тұрмыз. Өтірікшілер үйден шықтық дейді да. Қалайсың, Алибек? Қай жақта демалдың? Неге? Қандай машина еді? Уже үйлеріне жете алатын болдық қой, қайдан жүр? Қой жоқ. Дамский машина, дамский. А? Дамский машина. Ого. Ну, короче, розовая машина. Жо, машина с Toyota манеме? Да, машина вот. Ну, походу, осында машина. Олар машина с қызылған. Ждем. Қысын бардым. Мен тоже Алакөлге бардым. Достым. Апайым бар дос, прямой эфир болып тұр жаңа. Біз қазір Семей қаласында Асылана тойхана немесінің қасында тұрмыз. Бай тұрмыз. Налар емес пе? Балқа шағарда жегөл емес дейсің ғой. Кетті. Алар емес пе? Анжал. Олар байынан келмей ме? Білмеймін, қашқа кезіксіз. Келеміз бір бағын айтып кезіксіз. Мен кейін деп салмасын, олар айтып олар жақында. Иә. Осы үйті ең шығып атырды. Мамалар сондай. Үлкенді. Дөп. Кім? Досым ба? А? Алибек, Мади кірсіп кеткен. Оны мен кәрім. А, Мади кірсіп кеткен. Шалап. Оны үшін мен каналым жазылсын деп. Неге? Жүріп, и так я буду вот сразу. Блин, кинчо ара. Неге түсінбейтір? А, бар. Шықта қалатын болмай. Шашып тұрмын бар ғой менде. Еш оғаз монтаж жасау керек сіздерге. Достар, мен интрам қалай ұнай ма, ұнамай ма. Егер ұнаса, комментарияға плюс қалдыр кетіңдер, және лайк басыңдар. Баса шағып кетті, ұсташ ма? Мә. Жоқ, ұнамыз ұсташ. Өтіркішілер, бізді әке қойты да ұшы. Можна бола ба? Айдыл, баса шақтыртып деш. Туй, көз жағы маса шағы олды, үйемай. Дұрыс тапыста. Ешо мен көзім ауырыр дейсің ғой. Күш кетті, маса шақты. А, бетім. Біледі, еш өте мен, достар мен көзіме инфекция түскен сол көзіме капля сеуіп, сетіп көзім ауырыр. Сен капляң жоқ қой, сол бүгін сеппен жоқ мұм, омыт көп. Жоқ, сеп. Да, налар үйде шай ішіп отырып, конкретін айтам саған. Үйден ен шықтық деп. Привет, Айбек. Балқа шаға мен келе бақытып. Нам ектеп, наты қалай. Айттым ғой, саған ұйықтап алатын болды. Истегатын болды. Қожи, 39 анау жоқта. Үшім, нам ектепті ұмытып тұрым. Мына жағында бір поле бар. Сол мектептің аты қалады. Қандай машина еді ол кісілерде? Ну, короче, дамский машина какой-то розовый или коралловый что-то. В общем, вот это, наверное, светлый. Ладно, что мы. Новый мисс, да? На жахтан говорит, она мышь. Но солар. Надо ел каждую машину, карай верим, задачи. Солар. Айбай, кетчин.
конкретно айтам, солар. Привет тебе. Привет. Пацаны, салам алейкум. Это... А, не, кто сейчас? Да, айтам, ну, солар. А, где? Мене. Кызыл машина какой-то. Кетик чыгыр. Юктап баран. Жон аңгаз немен берейк сосын мәдей түшқасын. Қаз достар, тұрыңыздар. Міне достар мен бауырым. Мәдей бірдай. Дөп түш. Қашын сатын. Бүгін. Дала ойнау қола ма? Я болады. Дала алшы, шүші, те өтірек. Осы? Мұнда аңғар түш. Міне бауырым жаңадан доғалып түсі. Ой! Кеттік ба? Үшкен доктор өтірек десе. О, сәлеметсіздер мен. Ағам, әлі түрем ой фьючер, ал мен блог түрі. О, вахит, интро. Достар, егерде мен түрім бұлай, кішкене, қалайтсам болды. Қараңғы бұлай. Дұрыстап көрінбесе кешіріңіздер. Өйткені қазір үш тұмбатты. Дала қап қараңғы. Мен тұрым дұрыстап көрінбейді. Содан... Офигели. Офигели. Ой, осы мәдей болмаса деп қалады. Мен туған бауырын ғой, көтермей ме? Достар, Момо деген каналға. Канал емес енді, WhatsApp-та сонда қорқытып айтпайтып атса. Ол негізі мен баған соң пазлдан қарағам. Ол негізі ең басында шындайды. Одан кейін қакөте бір пластик соғын түсіргенде бір адам, әдей адамды қорқытып сөйткен ғой. Пазл деген канал жазылып кетіңіздер. Сылқа сапесаң ел дұл. Және де Еро деген канал жазылып кетіңіздер. Ол мен ауылдағы досым. Күшті видеор түсіреді 11 ма? 20 ма? Сонда подписчик ода. Ода 11 подписчик бе. Жынсын бейін о? Аяғын соғы болды ма дейді. Егерде, достар, мен досым... Доп төбетір аяқтан өзі? Жо, мазер кемейді. Әйгерім, ош жерді отыра тұрасын ба, свет бар ғой? Ай, свет бар ғой, отыра тұрасын ба? Отыра тұрасын ба? Қала берсін, ол жай қан алады. Қан алса не болады? Ой, шығым нау құртпай. Қан алған бар ғой? Бір бітір пиздене аламдай ол маған. Досыма, сол. Аты Ерғанат, Ерол деп канал қосқан соған. Подарк жасы ықтау үйте, достар. Егерде ода 11-10 солай подписчик болса, оның подписчиктарын 20 қыл жіберейік, достар. Егерде 20 подписчик болса ода, 20-дан көп болса, 30 подписчик қыл жіберейік. Оған сөйт подарк жасайық. Содан кейін, достар, егерде сөйті болған подписаться еткендеріңіз, мен тема кезеттенмін деп комментариясында жазып кетіңіздер, сонда алғы орғанда ол маған рахмет айтатын болады. Танцуем всю ночь, да поглашай день. Достар, каналға лайк басамыз, подписаться етеміз, сендермен бірге болған мен тема кезет, ал... Сау болыңдар.